Yadiastun rumah bersubsidi sané kamedalang Presiden Jokowi akéh karejeg ring pasaran, kawéntenan rumah non subsidi kajantenang taler kantun ageng selahipun. Mangda prasida mamargi, lembaga perbankan kaaptiang prasida nurunang suku bunga pinjaman. Kawéntenan ékonomi sané kantun kaon ngawinang widang properti taler durung prasida katangiang. Nanging saking makudang-kudang utsaha sané kalaksanayang, properti sané mangkin sampun ngawit nincap. Napi malih program perumahan sejuta rumah subsidi majeng krama MBR kasanggra becik ring pasaran. Yadiastun asapunika, manut Ketua DPD REI Bali, Pande Agus Permana Widura, rumah non subsidi kantun madué selah sané pateh. Ring pasar menengah ke atas, kantun akéh konsumen sané numbas paumahan pinaka investasi. Selah puniki jagi sayan ageng, yéning lembaga perbankan prasida nedunang suku bunga mawinan kredit sayan dangan. Untuk di perbankan ini sendiri tentu saya akan berharap, terutama dari suku bunga dan DP, karena itu akan sangat mempengaruhi daripada end user atau pembeli kita. Ketika DP kita berbicara bisa diminimize dari 30% yang secara normalnya bisa di angka 10% atau 20%, itu akan sangat membantu. Nah, di lain sisi adalah mengenai bunga. Bunga itu kalau saat ini, untuk KPR masih di angka 9 sampai 10%. Nah, kalau itu bisa kita lebih minimize lagi, kita turunkan, saya berharap, itu akan mempermudah daripada end user untuk memiliki rumah ke depannya. Sawatara rumah non subsidi sané kantun akéh karuruh wantah sané mapangarga 500 yuta kantos amiliar, nganutin ring tipe wiadin genahipun. Trimaja miwah Ratna, Bali TV.